Aña 2016 Kontraloria General a publiká dos rapòrt ku tin di haber ku salubridat públiko. Ta trata di e rapòrtnan tokante maneho di prevenshon di salubridat i e medidanan ku gobièrnu di Kòrsou a tuma tempu ta tin e brote di chikungunya. Despues di sinku aña Kontraloria a haña ku ta na su lugá pa investigá si gobièrnu di Kòrsou a tuma e medidanan ku tantu Kontraloria komo Pan American Health Organization a rekomendá. Esaki mirando e echo ku Pan American Health Organization a avisá e paisnan pa tuma e medidanan nesesario pa asina evitá ku por tin un brote di dengue huntu ku esun di Covid 19. Aparte di a investigá e implementashon di e medidanan aki, Kontraloria a inkorporá implementashon di maneho di prevenshon den e investigashon. E investigashon a mustra ku mayoria di e rekomendashonnan no a wòrdu implementá. Ta solamente tres rekomendashon e Ministerio di Salubridat a implementá kompletamente. Esaki ta inserá ku pais no ta sufisiente prepará pa prevení e tipo di enfermedat aki i atendé ku e menasa di un posibel brote. E medidanan ku no a wòrdu implementá ta lo siguiente. No a publiká un Ordenansa Nashonal di Salubridat Públiko kaminda entre otro ta regla formalmente e deber ku e dòkternan i institutonan médiko tin di notifiká kaso sospechá òf konfirmá. No a formulá un maneho di prevenshon despues ku esun anterior a kaduká. No a regla pa e departamento di maneho disponé di informashon tokante e enfermedatnan ku sa presentá na Kòrsou pa asina por formulá maneho a base di esei. No a suministrá niun dato na Pan American Health Organization over di kasonan di enfermedatnan transmití via vèktor for di 2015. No a pèrkurá pa e Unidat di Prevenshon manera proponé bira funshonal. No a traha riba e diferente prosedimentunan pa kombatí enfermedat transmití via vèktor. No ta disponé di e kapasidat di rekurso humano nesesario pa por kumpli ku e tareanan di kombatimentu di sangura na un manera struktural. Tantu e entomólogo komo e personal di kombatimentu di sangura i e kontroladónan di vèktor a wòrdu kontratá temporalmente. No a regla e rekursonan finansiero, material i humano nesesario pa e departamento di epidemiologia por hasi investigashon epidemiológiko lokalmente. No a regla un kampaña struktural pa sigui konsientisá pueblo riba un base kontinuo. No a hasi palabrashon formal ku e dòkternan di kas pa loke ta trata vigilansia ni ku ADC relashoná ku suministro di dato ku e kasonan sospechá òf konfirmá di enfermedatnan transmití via vèktor. Tampoko a formalisá e palabrashonnan hasí. No a hasi mashá òf nada na kòntròl di tiramentu ilegal di sushi, loke ta nifiká ku no ta kombatiendo foko di sangura na un manera óptimo. Diferente parti di Kòrsou tin hopi sushi ku por fungi komo foko di sangura i menasa pa posibel brote di malesa. Ta urgi gobièrnu pa tuma e medidanan nesesario i intensivá kòntròl riba tiramentu ilegal di sushi pa asina evitá posibel brote di malesa riba nos pais. Si bo ke sa mas informashon di e rapòrt aki, bishitá nos wèpsait riba www.arc.cw.